ang kafiestahan na Jesus. Kuto matindog ang gabos, asin maugumanyatong awiton, an awit sa pagpuon. Pinipin ko na
kan Aki asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya asin katuninongan nagikan sa Dios na sa tuyang Ama asin kay Jesucristong kaguranan ta mapasaindo ka Boss. Asin sa imo nga espiritu. Mga tugang ngunyan sa pagselebrar nato kan kapiyastahan kan itom Nazareno sa tuyang pinag-roromdom an karahayanin mahal na Dios sa tuyang pinag-aapresyar an hiwas kang kadakulaan kan pagkamuot nin Dios sa satuya sa paagikan sa iyang aking si Jesus na namundag alagad nagsakit tanganing kay kita magkaagwanin buhay. Matugang akontan sa tong makasalan tanganing magkanig kitang magselebrar kan mga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Dios na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, ta nagkasala ako nin makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angheles asin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibi sa kagurang ng tan Diyos. Maherak man lugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin pakapatawada ang sa tong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkuran. Amen. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Kamurawayan sa Diyos sa kaitaasan. Asin sa dagat katuninongan sa mga taong marayan buo. O mamikan, parokyaw mika, sinasamba mika, pinapamuraway mika, pinapasalamatan mika. Dakula mo kamurawayan, magurana na Diyos, aden langit nun, Diyos amang makakamhan. Magurana na aking buktong Jesucristo, kagurana na Diyos, podero kan Diyos, Aki ka naman, ikaw na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, maheraki kami. Ikaw na nagpaparakan mga kasalan kan kinaban, akuan sa mong mahirap, ikaw na nagtutukaw sa to ka naman, kahiraki kami. Ay ikasanaan banal, ikasanaan kagurangan, ikasanaan urong kalangkaw. Jesucristo kaiba, kan Espiritu Santo sa kamurawayan ng Diyos Ama.
Sumamibi kita. O Diyos na makakamhan, sagkod pa man sa pagpaarog kan halimbawa ning kapakumbabaan para sa katauhan, hinimo mong tawuan sa mong paraligtas, asin magpasan kan krus, kaugaying warasan na magkanigo kaming makanood kan mga adal kan sa iyang pagkamatinios, asin magkamit nin mga kahirasan sa iyang pagkabuhay liwat. Siya na kaiba mong nabubuhay at sinagahade sa pagkasaro ka na Espiritu Santo. Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Matukawan gabos para sa liturya kan tataramon. An enot na babasahon, ginuno hale sa katulong awit, kan surugoon na Yahweh. Mas kinangani na sasambitan ini sa kafiestahan, nin pagbunyag kan sa tong kagurangnan. Bakong malinaw kung si Isay ang sinabing surugoon, nin kagurangnan. Siya daw katipunan nin tawo, an Israel, na banwaan nin Diyos. Siya daw ang hade kaitong panahon, o an Mesiyas na maabot, himateon niyato an enot na babasahon. Pagbasa sa libro ni Propeta Isaías. Dila nin may inadalan, itinausako nin Diyos na kagurangnan, tanganing maaraman ko kung ano ang sakong isisimbag sa mga napapagal. Aga-aga, pinupukaw ni ako sa pagdangog, sa paghimati, siring sa nag-aadal. Binuksan nin Diyos na kagurangnan ang sakong talinga. Dai ako nagtumang, dai ako nagtalikod. Ang sakong likod, itinaya ko sa mga naghampak sako. Ang sakong pisngi sa mga nagrabnot kan sakong barabas. Dai ko tinakpan ang sakong lalawgon sa muda, asin sa lutab. Sinusurog ako nin Diyos na kagurangnan. Kaya dai ako ipapasupog kabaing sa gapong matagas ang sakong lalawgon. Aram ko na dai ako masusupog. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Salmo responsorio. An kagurangnan an sakong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan ang sakong ilaw asin kaligtasan. An kagurangnan iyo an sakong ilaw asin an sakong kaligtasan. Si Isay an sakong matatakutan. An kagurangnan pag-alawan nin sakong buhay. Saki Isay ako matatakot. An kagurangnan ang sakong ilaw asin kaligtasan. Maski ako palibutan nin sarong hukbo, dai matatakot ang sakuyang puso. Maski dagusoon ako kan sakuyang kaiwal, danay na masarig ang sakong buot. An kagurangnan ang sakong ilaw asin kaligtasan. Ako naniniwala na mahihiling ko ang pagkamarahayon nin kagurangnan sa daga nin mga buhay. Maglaom sa iya, pakusugon ang buot, asin magsarig sa kagurangnan. An kagurangnan ang sakong ilaw asin kaligtasan. Sa ikaduwang babasahon, ipinaglaladawan kaini ang dakulang kapakumbabaan nin kagurangnan na nagtios sa krus. Sa pagiging masinunod-sunod, hinipnuan niya ang satong kasumbikalan. Siring man, ipinagrurukyaw kan awit na ini, an kumarawayan ni Kristo sa Diyos Ama. Himateon niyato ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa surat ni San Pablo sa mga taga-Filipos. Diyos non ang kamugtakan ni Kristo. Alagad da iniya, ipinagpadayaw ang sa iyang pagkapantay sa Diyos.
kundi nagpakumbaba, naginsiring sa uripon, naginsiring sa tao, asin huli ta siya, arog kan gabos na tao, orog siyang nagpakumbaba. Inako niya ang kagadanan duman sa krus, kaya initaas siya nin Diyos, asin tinawa nin ngaran na orog sa gabos na ngaran. Kaya ang gabos sa langit, sa daga, asin sa irarom nin daga, magluhod sa ngaran ni Jesus. Asin ang gabos na dila, magrokyaw na si Jesukristong kagurangnan para sa kamurawayan nin Diyos Ama. Amen. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Matindogan gabos sa pagrukyaw kan Ebanghelyo. An kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imo nga espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo susog ki San Juan. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Kaya kinuanin da si Jesus, asin pinapaasan kan krus, paluwas pasiring sa lugar na inaapod Kalbaryo. Duman, ipinako siya ninda sa krus, kay baan duwa katawo, saro sa mag-ibong, asin si Jesus sa tahaw. Si Pilato nagsurat nin sarong paisi, ipinabugtak sa krus. An sabi, Jesus Nazareno, hade kan mga Hudiyo. An paising ini, nabasa nindakol na mga Hudiyo, hulit ang lugar na pinagpakuan kay Jesus, harani sa banwa, asin manhuli, ta isinurat sa Hebreo, Latin asin Griego. Ang mga puoning kapadean, nagsabi ki Pilato, dai mo isurat na hade kan mga Hudiyo. Ibugtak mo, ini nagsabi na siya hade kan mga Hudiyo.
Si Pilato nagsimbag, ang sinurat ko na. Marahay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag umaw sa imo Kristo, matukaw puan gabos. Diyos maray na hapon po sa Indagabos. Inot po kay bakan sa kuyang mga kairibang padi, si Father Pepe Pimentel, ang sa tuyang katuwang na padi digdi sa parokya, si Father Leon, ang kuraparoko kang San Judas Tadeo, dyan sa San Miguel Bato, si Father Sani Apin, ang chaplain kang Yusant, kuntana kay yaon digdi si Father Sinenteham, ang parish priest kang Santo Domingo. Kaya lang last minute nagsabi siya na igwaning kaulangan. So kay ba po nyamong mga padi, asin syempre kang Escobal family, sa kuyang pagpaabot ng greetings urog na sa mga devotos kan po Nazareno, itom na Nazareno digdi sa satuyang parokya. Namumutan ng mga tugang kung isipon ngunyan na aldaw, susog sa kalendaryo kang simbahan, iyo ang pagbunyag kan kagurangnan. As in iyan sa tuyang pinagselebrar, kasubago pong aga. As in ngunyan, digdi sa, bakulang digdi sa tuyang parokya, practically sa bilog na nasyon, nagrurumdom kan mahalagang aldaw na ini. Ang kapiyastahan kang Nazareno, pakikisumaro niya to sa mga devotos na yaon duman nagpapartisipar sa Quiapo kan taunan na pag-celebrar kang traslasyon o pagbalyo kang imahen na kung isipon asin kita nauugma dahil ang devotion pong iyan sa paagi kang Escobal family na idaradin digdi asin dahil nakaipuhan kita na makisiksikan sa Quiapo nagi pong possible ang selebrasyon ta digdi sa komunidad kan kapistahan. Aram ko po kung gurano namumutan niya to an poon na Nazareno. Sabi kaya, the other word for devotion is love. No? As in, iyo man talaga ang pinapahiling sa tuya kan imahen kan poon Nazareno. Bago kita namuot sa iya, ang Diyos muna, ang enot nagpahiling kan pagkamuot sa satuya. Susog sa tataramo ni San Pablo, ini po ang tataramo ni San Pablo. Hinahagad ko sa Diyos sa paagi kan sa iyang espiritu. Natawan niya kamo nin kusog nin buhay na espiritual, gikan sa kayamanan nin sa iyang kamurawayan. Tanganing si Kristo mag-erok sa saindong mga puso, huli sa saindong pagtubod. Minamawot kuman na makagamot asin mapatugmad kamo sa pagkamuot. Tanganing kaiba ang gabos na banal, mamidbid nindo ang kahiwasan, kahalabaan, kahalangkawan, asin kahararuman kan pagkamuot ni Kristo. Ini po ang passage na gusto kong tawanin doon sa satuyang paghurup-hurup mo niyan, sa satuyang pagselebrar ka na puon na Nazareno. Sabi ko po nga na mayong pinakakongkretong paagi o urog na paagi na
maipahiling ang dakulang pagkamot ning kagurangnan, kundi sa iyang pagpasan kang krus, sa iyang pagsakit. It's easy to say, I love you. Madali sa magurang na magsabi, namutan ko ang sakuyang aki. O namumutan ni sarong aki ang sayang ina. O namumutan ni sarong lalaki ang sayang agom. O ang babae masabi na namumutan ko ang sayang agom. Pero kung iyan mahiling sa gibo, pagpahiling ning sakripisyo para sa iyang namumutan, incomplete po iyan. Kaya si Jesus namundag, alagad ay po nagtapos sa pagkamundag. Oh? Ngunyan sa satuyang pagselebrar kang kasubagong aga kan pagbubunyag ni Jesus. Day nagtugot na si Jesus na day siya magpabunyag. Abot sabihin na makisumaro sa buhay niya to bilang tao. As in, day lang dyan, kundi talagang pinasan niya ang krus bilang pagpahiling kan sa iyang pagkamuot. As in, si Jesus, kung ang pagkamudag kan Mesiyas, pinagpropesiya na po ni Propeta Isaías. No? Alagad, maski ang sa iyang pagsakit, pinagpropesiya man ni Isaías sa ikaduhang libro ni Propeta Isaías, pinagsaysay duman po ang description kan inaapod na suffering servant o ang nagtitios na tagapaglingkod o masararom nagtitios na surugoon o uripon. No? So pinaglaladawan sa libro ni Propeta Isaías kung ano ang gigibuhon kan Mesiyas. As in, igwa pong mahalagang apat na tema na mahihiling niya to sa mga tataramon na ini ni Propeta Isaías bilang pagpropesiya kang kagurangnan na magsasakit, kang Mesiyas na magsasakit. Enot, ang nagtitios na uripon o surugoon, pinagpadara hulikan misyon na isinugo sa iya nin kagurangnan. It's a mission. Ang sa iyang pagtios, pagsakit, misyon na gikan sa mahal na Diyos. It's not for show. It's really to fulfill a mission. Kaya arug po kayan ang kamugtakan kan sa tong kagurangnan bilang pagtupad kan propesiya. Ikadua po, ang sa iyang misyon nangangahulugan nin pagsakit para sa iyang kapwa. Oh? Siya nagsasakit not for his own sake, but for us. Siya siring nin hulita bot niya na kita mahawas sa satuyang miserabling kamugtakan, kundi iangat kita sa buhay na espiritual. As in, ikatulo po, maski nga ni po ang sinasabing nagtitios na surugoon, masakit, mag-aagi ng sakit, tatalikudan ng mga tao, maski kan sa iyang kahimanwa, in the end, siya po ay ilalangkaw, manggagana siya, mabibindicate po siya, maski nga ni siya talikudan kan mga tao. So, even in the suffering, there is hope of exaltation and vindication. Asin ang ikapat pong tema, digdi sa libro ni Propeta Isaías, iyon na ang sa iyang pagsakit, magdadaranin katanusan, kaligtasan, asin bindisyon sa gabos na mga banwaan. So kaya, magayon po na nagkakaigwa kita kaining debosyon sa puon na Nazareno. Digdi pinaglaladawan sa tuya na enot, ini ang misyon na tinupad nin kagurangnan para sa tuya, asin ini nangangahulugan nin bindisyon, bakulang kaligtasan kundi bindisyon
para sa tuyang gabos na nakakahiling kan karahayan na iyanin mahal na Diyos. Kaya nga ni, gusto kong pagpaparabalik-balikan ining tataramon na ini ni San Pablo sa mga taga-Efeso. Tangani na sa tuyang marirok, masabutan, an kahiwasan, an laba, an kalangkawan, asin kararuman, kan pagkamuot nin mahal na Diyos sa satuya. Sabi ko nga ni, bakong kumpleto an satuyang pagkamot hanggang day kita hanggang day tamano dan an magsakripisyo para sa tuyang kapwa, sa tuyang namumutan, tangani na sinda mag-ako kan kaligtasan asin bendisyon. So, ining imahin kang itom Nazareno, bako sana ining sarong paagit ang aning kita mag-fulfill kan sarong religious obligation o kan sa tuyang nakagawian, kundi sa paagig po kay ni pinapagirumdum sa tuya, pinapagamiaw ang kadakulaan kan pagkamuot nin mahal na Diyos, na many times nalilingawan ta yung katutuohan na yan, that we are loved by God. As in, ang pagkamot na yan, pinahiling sa iyang pagsakit, pagsakripisyo para sa tuyang kaligtasan. And narurumduman ko po, kaya very fresh po sa kuyang memory, si pagbisiti ko sa Holy Land, na saro po sa Ginibumian, paglakbay duman sa Via Dolorosa, na experience po niya mo kung paano ang sakit na inagihan ng kagurangnan. And last week po, nagkaigwa po akong pikasal sa Manila. Sabi ko, tamang-tama, bago kan piyesta kang Nazareno, makahapit man lang sa Quiapo. And that is what I did. Talagang iba ang pagmate na nakaka-attender kita kan siring na mga okasyon. Iyan mga bagay na yan, mga momento ng grasya para sa tuya. Pero urog sa gabos, liwat na pinapamati sa tuya, ang karahayan, ang pagkamuot nin mahal na Diyos sa satuya. Asin, iyan ang linalauman niyato na daimal lilingawan nin lambang Kristiyano, na oral daw perming mamatian ta, na kita mahalaga, na ang Diyos nagbuhis nin buhay para sa lambang saro sa tuya. Asin, iyaon po dyan an kahiwasan, an kalabaan, an langkaw, asin kararuman, kan pagkamot nin mahal na Diyos, na daingani marirok, kailangan maabot kan sa tuyang isip. Kaya, maski ang mga santo po, or Allah pong nag-meditate, naghurop-hurop, kan kadakulaan nin mahal na Diyos. And mind you, doing this, kita magiging tagapagpahayag kan karahayan asin pagkamot na iyanin kagurangnan sa satuyang kapwa. Magiging pasil po ang gabos, maski ini nangangahulugan nin pagsakripisyo, nin hulita aram ta, na ang pagkamuot nin Diyos urog pa sa mga karahayan na satuyang ginigibo, iurog pa sa satuyang buhay. Kaya namumutan ng mga tugang sa satuyang pagselebrar kang kapiestahan na ini, lugod, iwara sa tuya ning kagurangnan, ang grasya na maipadagos taan, asin maipahayag ta, ang pagkamuot na iyaning kagurangnan sa paagikan sa tuyang sa paagikan sa tuyang pagsasaksi kan karahayan nin mahal na Diyos na iyan sa satong buhay. Amen. Matindog buwan ka, boss. Pamibi nin banwaan. Napakusog kita kan tataramon asin halimbawa ni Jesus, mamibi kita sa tuyang Diyos no na Ama,
Naan kulog asin kagadanan kan sayang aki, magbunga sa to asin sa gabos, sa lambang pag-arang sabiyon ta, kay Raki an sa imong banwaan kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa naglilingkod na simbahan, maimbod asin daing takot na nagbabalangibog kan marahay na bareta kan krus, asin pagkabuhay liwat ni Jesus, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa sato gabos na Kristiyano, na makanood kitang magsunod ki Jesus sa iyang dalan nin paglingkod, asin pagsayuma sa sadiri. Tanganing magdaranin kaugmahan, asin paglaom sa mga nakapalibot sa to, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mas marahay, asin sa Diyosan na sosyedad, na mayo nin si isayman na tinutungtungan, asin kunsaen, ang mga tao nakikisumaro sa lambang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga tawong nawawaaranin paglaom sa buhay, masabatan manlugod ninda si Jesus na nagpadagos sa iyang dalan nin pagtios, na siya sanang saro, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Para sa mga maatubang sa kagadanan, na mapakusog sinda kan presensya nin kagurangnan, asin kan tabang nin mga may pagmakulog sa inda, mamibi kita sa kagurangnan. Kahirakian sa imong banwaan kagurangnan. Diyos na samuyang Ama, inanyugaan sa muyang mga pamibi, asin tabangi kaming masabutan ang lingwahin pagsarig, asin pagkaherak, pakikipag-ulian, asin pagpapasalamat, ning katalingkasan, asin pakasabot, huli ki Kristo, na samuyang kagurangnan. Amen. Matukawan gabos sa pagdulot asin pag-andam kan mga atang.
Magpamibi ka mga tugang, tangan niyang sakwasin sa inong atang, magkanig akoon kan Diyos amang makakamhan. Akon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot. Para sa kumawan asin kumarawayan kan sa iyang ngaran, para man sa kinabang niya to, asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan, huli kan pasyon kan bugtong mong aki, ang pagkaherak mo, naginharani sa mo. Tanganing dawa ba ko kaming maninigo kayan, huli kan sa mong mga gibo, sa tabang kandaing kabaing na sakripisyo, nakamtan mian sa imong pagkaherak na sa mong linalauman, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imo nga espiritu. Itaas ang mga puso. Initas mi na sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matano sa sinakakaligtas. Nadana asin minsan saen, magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagkoran. Uri ki Kristo na sa mong kagurangnan. Tadawa siya daing sala, nagpakanigong magtios para sa mga parakasala, asi nag-ako nin bakong matanos na hatol para sa mga masumbikal. Ansa iyang kagadanan, nagpara kan sa mong mga karatan, asin ang pagkabuhay niya liwat, nagwara sa mo kan kaligtasan. Kaya kay ba ang gabos na angeles, nag-uumaw kami sa imo sa magayagayang selebrasyon na nagsasabi, Kagurangnan, ikananggadan banal, burabo ning gabos ng kabanalan, kay ning mga atang namimibi kami, pabanalakan ambon kan sa imong espiritu, taning para sa mo, maginhawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan na sa Jesu-Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluiban sa God sa pasyon, nagwa siya nin tinapay asin pagpasalamat, binakini asin tinao sa iyang mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos asin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, na idudulot para sa Indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asing giraray pagpasalamat sa imo. Itinaw sa mga disipulos, nan sabi, magako kamo gabos asin maginom kaini, tayo niyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa Indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, inipag-ibon nindo sa pagrumdom sako.
Misteryo kaan pagtubo. Pagkagadan mo kagurang na pinapamareta niya mo. Ang mga buhay buliwan, ipinapahaya sa na ikaw magkatong. Kaya kami na nagroromdom kan sayang pagkagadan asin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, asin kalis ng kaligtasan. Nagpapasalamat at pinapagkanig mo na mag-atubang, asin maglingkod sa imo, asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan ang sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Papa, si Francisco, asin kan sa mong Obispo, si Rolando, asin kan gabos na klero. Siring man, girumduma sa imong pagkahirak, ang sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom, kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na magadan, dangan naku asinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay rakik kami gabos, na mimibig kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Virgen na inakan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, asin gabos na santos, na kay tupan nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kay raskan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa akimong si Yeso Kristo. Huli sa iya, asin ka iba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Natugduan ka mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Panalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga, insiring sa langit. Sabong kakadong saruan lang, itao mo sa muyang-muyang,
makasalang sa buyan. Asin halay kami pagdaraan sa sugo, kundi agawa kami sa agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa maadaw niya mo ang katuninungan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindani na talingka sa kasalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan samong paraligtas na sa Jesucristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika nagsabi sa mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa Indo, ansa kong katuninungan itinataw ko sa Indo. Are pagilingaan sa mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong asin magkaburonyog, susog sa imong kabutan. Ika na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninungan kang kagurangnan, danay na mapas sa Indo. Asin sa mo nga Espiritu. Magpatinarawahan kamo kang tanda ning katuninungan. Peace be with you. Peace be with you. Uya ang kordero kan Dios, uya nagpapara kan mga kasalan kan kinaban. Paladan, Kagurangnan, bako akong maninigo, day ka magtagos sa kuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumayan.
Bago po buksan ang kamot, pakihali po muna ang face mask sa pag-ako kang komunyon. Hawak ni Kristo.
Mamibi kita. Kagurangnan, kaming mga nabasog kan banal na atang, kaming nagngangayo-ngayo sa imo, namimibi tanganing kaming ginibo mong maglaom, sa tinutubod mi, huli kan pagkagadan kan sa imong aki, gibuhon mong makaabot sa samong minamawot, huli kan sa yaman sa nang pagkabuhay liwat, huli kay Kristo na samong kagurang na. Magula po muna. So, inot po sa gabos, sa ngarang kambilog na parokya sa tuyang tinatawanin pasasalamat rog na ang pamilya Escobal sa paagi ni Nanay Puring asin General Arnel Escobal asin mga pamilya sa padagos nindong pagsuporta kang debosyon aramta na bako lang ini sa pamilya kundi sa bilog na parokya pinapagkanigo nindang maging buhay ang sa tuyang debosyon digdi sa parokya sa Puon na Nazareno. So palakpakan niya to senda. Siringman sa gabos na nagpartisipar kang nobinaryo poon kang December 31 hanggang po kasuodma sa mga nagbali sa nobena asin sa mga nagdekorar kang imahen kan Puon Nazareno, mga iba pang mga tao na nagsakripisyo tanganing maging makahulugan ang sa tuyang selebrasyon nyo niyan, urog na ang mga liturgical ministers, urog na ang mga altar servers, ang mga lectors, ang sa tuyang choir na sarong apod sa na yaon po sa inda. Asin sa indo po gabos na yaon na kisumaro sa misa nyato sa kaumawan kan sa tuyang Puon na Nazareno. Siyempre po, kabali po digdi sa tuyang selebrasyon. Iyo po ang mga estudyante kang Holy Cross Parochial School. So palakpakan niya to ang mga taga-parochial school. Ini po si regular nindang misa, kaya po yaon din po sinda. Sa live streamer na nagdara kang sa tuyang misa sa mga yaon sa harong asin sa mga nasa hararayong lugar padagos sindang nakakapagpartisipar sa tuyang mga selebrasyon dahil sa mga live streamers. Palakpakan niya ito ang mga live streamers. Of course, ang mga collectors and offerers, ang asirets, salamat po sa Indogabos. Ngunyan, sa tuyang apo doon si Brother Babat sa ruta kan prosesyon. Diyos maray na hapon po sa Indogabos mga tugang. So andro tapukan sa tuyang prosesyon sa kumawan kan sa tuyang mahal na Nazareno. Iyo po andro tatapo pag Biyernes Santo. So maagi po kita digdi sa San Francisco asin malawas po kita duman sa Nabua National High School. Sa pagprosesyon po, iniimbitaran man po ang gabos na makisumaro and as much as possible po habang nagpuprosesyon, dahil na po kita mag-inistoryahan, kundi pwede man po kita magpangadji kan Santo Rosario habang nagpuprosesyon. And i-observe taman po ang minimum health protocol kan sa tuyang gobyerno ta nasa COVID pa po kitanguan. So amo sa na po na simpleng instruction po and salamat po kaninyong amin. So, Sherman, sa kuyang pasalamatan sa tuyang mga concelebrants, si Father Pepe, Father Sani Apin, asin si Father Leon. Salamat po sa inda. Matindog na po kita para sa huring bendisyon. Panalangin sa mahal na Nuestro Padre Jesus Nazareno.
Katamis-tamisang Jesus Nazareno, Diyos at manunubos namin, na naglalakbay sa kalbaryong pasan-pasan mo ang krus na nagpapakuan sa iyo, kaming abang makasalanan na naging dahilan ng iyong di masayod na hirap ay nagpupuri sa iyo at nagpapasalamat na bilang maamong kordero ay buong hinahong tinanggap mo sa ibabaw ng iyong balikat ang kahoy ng iyong kamatayan upang dooy mawakasan ang aming mga kasalanan at ng sandaigdigan. Patawarin mo kami, ubutihing Jesus, inaamin namin ang aming mga sala at kami nananalig na dahil sa kabutihan mong walang kahulilip ay hugasan mo ng iyong dugo. Iniibig ka namin ng higit sa lahat ng bagay. Pinangangako na kami magiging matapat hanggang sa oras ng aming kamatayan. Patnubayan mo kami, O Diyos namin, ng iyong biyaya at ihatid mo kami sa landas ng iyong mga utos diyan sa iyong langit na kaharian. Amen. An kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Asin bendisyonan kamo kan Dios na makakamhan. An Ama, asin an Aki, panan Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninungan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Viva nuestro Padre Jesus Nazareno. Viva! Viva nuestro Padre Jesus Nazareno. Viva! Viva nuestro Padre Jesus Nazareno. Viva! Palakpakan niya to ang puon na Nazareno.